Praise the Lord, guys. Praise the Lord. Ate dai atumira mudeithia toria watumanire thitari ukimwe muteithia murende Ngai ona nie bibate ndio kwenda kinya nduma menye ndimuririkane kinya nduma menye ndimuririkane Urathimo waranderia mangai. Hallelujah. Tuko kitabu cha Esther. Praise the Lord. Praise the Lord, guys. Nataka tusome kitabu cha Esther. Esther nitasoma na Kiswahili na nisome na Kikuyu. Kitabu cha Esther verse 4, kitabu cha Esther 4 verse 13. 4 verse 13. Inaniambia hivi, sikiza, naye Mordekai akawaagiza wampeleke Esther jimbo la kusema, wewe usidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Praise the Lord. Tukiendelea hapo na Kikuyu inasema hivi, ati hindi iyo Esther ni uraigwa halo hindi iyo Esther hindi iyo no wacha nianze vizuri. Hindi iyo Mordekai akimera macokerie Esther uhoro u atiriri, menya wicirie ati we niwe ukahonoka nao Ayahudi aria aingi othe more ni undu ati wi kuu nyumba ya muthamaki thiini. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, guys. Imagine iyo inagide ti FIFA, iyo ni FIFA. Ati hindi iyo Mordekai akimera mucokerie Esther uhoro u atiriri, ati menya wicirie ati we niwe ukahonoka, menya wicirie we niwe ukahonoka na Wayahudi aria angi othe more ni undu ati wi ku nyumba ya muthamaki thiini. Ni ura imagine Ngai ni acenjagia maundu. Just imagine Ngai ni acenjirie muturire wa Esther. Ngai ni acenjirie muturire wa Esther. Ngai arotucenjeria muturire uguo acenjirie Esther. Rekei ndikimwire urotuika wa kuhonoka, urotuika wa kuhonoka na ciothe ciaku, urotuika wa kuhonoka mundu witu na ciothe ciaku ciothe ciconoke cikurire ni thoni, ciure ni thoni cikurire, no gacoka ukahonokia andu aingi, ucoke ugatuika wa uthamaki-ini ucio wa Ngai, ugatuika wa uthamaki-ini ucio wa Ngai, tondu Ngai witu ndari thome atoi, Ngai witu ndari thome atoi. So thiriria atiriri, Esther ni agire na FIFA, Esther ni agire na FIFA na agituika wa gwitikirika kuri Mordekai, kuri muthamaki. Onawe no uge na FIFA. Esther tiwe wari muthaka gukira atumia othe, Esther tiwe wari muthaka gukira iretu othe, no ni agire na FIFA. FIFA ya Ngai ingiguikurukira uguo wonaga maundu magicenjio karigwo niki. Ndakwira Ngai ni woheanaga FIFA. So thiririe hahoreru amarerwa atiriri ati akimera macokerie Esther uhoro u atiriri, menya wicirie ati we niwe ukahonoka, niwe ukahonoka na Wayahudi aria angi othe more ni undu ati wi ku nyumba ya muthamaki thiini. Ndani kabisa.
akina kwambia adui wanaheibika. Mambo ingine inafanyikaga. Mambo ingine unapatia kitabu kama hii usome. Unaona maandiko kama hii ya Esther 4 verse 13 ni maandiko ya nguvu sana. Mwenye ako na roho ya Mungu, mwenye anatahariwa na Mungu, anajua unashika tu Biblia yako, unashukua hiyo maandiko, unajionea mambo ya Mungu. Mungu anakuongeresha. Kama ulikuwa na shida, kama ulikuwa umejishika hapa, unaona kumbe Mungu ameongea na kitabu cha Mungu. Biblia inakuongereshaga, Biblia inakushikiliaga sana. Ndamwira atiriri andu a Ngai, ati turotuika akuhonoka na cio thu citu ciothe ciconoke citurire, ukahonokia andu aingi tondu gatuika mundu wina viva, mundu wa kwaragia ciugo cikaiguika, mundu urahoya ukaiguika kundu guothe. Koguo riu we haria hothe wathie uria wauga ni uraiguika. Koguo we haria wothe wathie ona wina msaada maroko othe nigetha umateithie. Wina kiugo ta kiu ni uramahe makaigua ati ni mona mundu wina viva, mundu uronekana kwerio nake mahoro ni maraigua, ni maroria uyu nagithiti uria uhetwo viva ni Ngai. Ukahonokia andu aingi, ucoke ugatuika wa uthamaki-ini ucio wa Ngai. Handu ha uthamaki-ini ucio wa Ngai ugaturania na Jesu, ukaheo thumbi ya muoyo, ugaturania na aria atheru. Tondu nima ni tuwi mothe mathino ni maguthira, no indi kiugo kia Ngai ni gia gutura tene na tene. Ati ugatuika billionaire ku kwa Ngai, ugatuika mundu urainia thumbi yake. Ati mawega maku nimo maingihire, mauru makenyiha. Ono okorwo ndi tukiui, there is no one perfect, but trust God. Omba msamaha kila saa, omba msamaha. Unaambia Mungu nipatie viva, naomba tu viva kwako, na Ngai akuheithie viva. Viva ya Ngai ni ya bata gukira viva ya andu, tondu viva ya Ngai niwe viva ya Mungu ndio inafanya watu wakupende. Viva ya Mungu ndio inakupeleka kiwango kingine. Viva ya Mungu ndio inafanya uponyene. Viva ya Mungu ndio inakuletea mambo mazuri. Haleluya. Ninasema hivi kwa Kikuyu, ati kumenwo ni andu tiguo kumenwo ni Ngai. No gukorwo aya megwitwo Ayahudi walikuwa wamedharau Esther. No reke ngwire kumenwo ni andu tiguo kumenwo ni Ngai. Tondu riri Ngai no heanaga viva, andu matingikuheithia viva. Viva yumaga kwi Ngai. Viva yauma kwi Ngai agakuheithia kuri andu acio. So thiriria ni tuhoyaga atiriri, Ngai ndahoya viva, ndahoera ciana ciakwa viva, igie na viva yumanite na kwi Ngai. Sigie na viva kuma kwi Ngai ona kuri andu, tondu viva yumaga kwi Ngai. Esther ni ageire na viva kuma kwi Mordekai. Oh my Father Jehovah Jireh. Viva tukatae rejection, tukemee rejection, tuombe viva ya Mungu na Mungu atatuonekania. Dada zangu, na mwambia ya kwamba hakuna kitu kizuri kama neno la Bwana. Hata uishi maisha gani, na kama hujuani na Mungu, hakuna, yote ni bure. Yote ni bure. Afadhali ukae ndani ya Yesu. Afadhali mwenye anaomba, afadhali mwenye anajijua kwa roho yake. Ukamenya ati ti Ngai urahenia. Wengi sana ndio wanadanganya Mungu. Wengi wanadanganya Mungu. Aki tusiwe tukidanganya Mungu. Urahenania niki? Unasimama hapo unadanganya tu, unajua Mungu na unajua wewe ni msherati. Unajua wewe ni unafanya mambo yenye Mungu ataki. Unajua unafanya dhambi na unasema unajua Mungu. Na unasimama hapo unapatiana neno la Bwana. Na unajua wewe ni mwenye dhambi tu, unajua umelala usherati.
Na saa hiyo hata umelala usherati ukifanya mambo yenye Mungu amekataa. Na wewe unasema unajua Mungu sana. Na wewe ndio unajua hata kuhubiri sana. Na wewe ndio unajua hata kuomba sana. Yaani watu wanasikia mdomo lakini Mungu akiangalia roho yako anajua wewe ni kitu bure. Ngai arenda tuitherie. Ngai arenda tumenyane nake. Ti kuhenanagia. Ureyona muno. Ona ũngĩigua mũndũ akĩheana kiugo, ũregerekania nake. Uregerekania nake. Na ndũramenya atĩ mũndũ ũcio etheretie ma na akahoya Ngai na akamenyana na Ngai. Ithuĩ othe no tũheane kiugo, ona twarie kiugo na kĩrathime andũ. No mũmenye atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩ, anajua ndani ya huyo mtu vile yako. Ngai niwe mũtuanĩri cira. Na ciĩko cia mũndũ ũrĩa areka no ireyonania. Tuombe Mungu sana, tuombe msamaha, tuambie Mungu atusaidie. I know there is no one perfect, but jaribu sana kuomba msamaha. Jaribu sana hata ukifanya kitu, unafanya kitu chenye hata watu wakiona wanaona kweli huyu mtu ni mtu wa Mungu. Huyu mtu hatuoni tabia zake zikiwa baya. Yaani unaenda usharati, unafanya mambo yenye inaambiwa ya gay, unafanya hii ya lesbian, na wewe unasema unajua Mungu. Na wewe unasema unajua Mungu. Na wewe hata hata Bible unajua yote. Na unajua vile mambo unafanya mambo ya tabia baya. Haki unadanganya Mungu kwa nini? Ngai witũ ndatuiguire tha. Ngai ndatuiguire tha. Andũ mageire na maheni. Andũ mendire mbeca gũkĩra Ngai. Andũ mendire mbeca gũkĩra Ngai. Ũracenjania mbia na Ngai. Ũrahenania na rĩtwa rĩa Ngai nĩgetha ũheo mbeca. Akiti kuhujia marahujia maheandu kiugo kia Ngai. Wengine wanahubiri pesa. Akimaliza kuhubiri hapo anaenda zake, anaenda kufanya mambo yake. Ndio unasema hatujui tuko na wanani. Wengine wanafanya mpaka mambo mbaya, wana sacrifice watu, wanatoa watu kafara. Mambo ni mengi hatuwezi tukataja. Mambo ni mengi hatuwezi tukataja. Nyinyi mnajua, mnaelewa. Mnaelewa vile nasema. Wacha tuombe FIFA kama ya Esther. Wacha tuombe FIFA kama ya Esther. FIFA kama ya Esther. Ngai ndaĩ andũmĩra mũndeithia torĩa watũmanĩire thiteri ũkĩmũhe mũteithia mũrende Ngai ona niĩ FIFA teo nĩyo ngwenda nginya andũ mamenye ndĩmũririkane. Ngai ndaĩ andũmĩra mũndeithia torĩa watũmanĩire thiteri ũkĩmũhe mũteithia murende Ngai ona niĩ FIFA teo nĩyo ngwenda nginya andũ mamenye ndĩmũririkane. Ũrathimo waranĩria na Ngai. Hallelujah. I'm happy because God is good all the time. God is good all the time. Praise the Lord. Bye bye. I love you. Merry Grace Official. Comment and subscribe. Neno ni neno na neno litaendelea. Na tutaendelea kupatiana neno la Bwana. Tutaendelea kufurahi na kuambia Mungu asante. Thank you God. Neno ni neno na tutaendelea na neno. Hakuna kitu mzuri kama neno. Neno ndio chakula yetu. Neno ndio moyo yetu. Neno ndio nguvu yetu. Neno ni neno na neno litaendelea.